Jenny ydw i, a rwy'n byw gyda Kate fy martner am 7 mlynedd. Wnaethon ni ddechrau siarad am blant yn fuan ar ôl symud i mewn gyda'n gilydd. Mae teulu yn wirioneddol bwysig i ni. Wnaethon ni ddechrau arfeithi a phenderfynu gwneud cais i ddod yn ofalwr maeth. Roedd gan y ddwy ohonom gefndir da yn ein swyddi. Rydw i'n gweithwyr cymorth ar gyfer blant gydag anableddau ac mae Kate yn swyddog tai. Mae mam Kate yn ofalwr maeth ym Mlaenau Gwent ac fe wnaeth argymell ein bod yn meithu drwyddo nhw. Os ydych angen help, mae nhw yna bob amser i'ch cefnogi neu rhoi cyngor. Mae'r tîm yn wych. Pan wnaethon ni ddechrau meithu, roedd yr hyfforddiant yn ddefnyddiol iawn i ni. Gall y syniad o feithi eich llethu, ond roedd clywed straeon go iawn gan ofalwyr maeth eraill yn ddefnyddiol iawn. Bu'n gorfwynt dros 4 mlynedd, ond fydden ni ddim wedi bod eisiau iddi fod yn ddim wahanol. Bu'n gorwynt am 4 mlynedd, ond fydden ni ddim wedi bod eisiau iddi fod yn ddim wahanol. Rydyn ni wedi meithu mwy na 10 o blant erbyn hyn, o blant bach i rhai yn eu harddegau, i frodyr a chwiorydd. Rydyn ni wedi meithu plant a gafodd daith wirioneddol galed ac rydyn ni'n gwneud meithu tymor byr gan bennaf. Ar hyn o bryd, rydyn ni'n gofalu am Lily, sy'n 16 mlwydd oed, ac yn ystyried beth mae eisiau gwneud yn y coleg. Mae wrth ei bodd tu fas hefyd, felly rydyn ni'n aml yn mynd am dro nos ac ar y penwythnos a rydyn ni i gyd yn mwynhau hynny'n fawr iawn. Mae gennym ni frawd a chwaer fach sy'n byw gyda'i tad cu a mam gi, ond maen nhw weithiau yn aros gyda ni ar benwythnosau i roi seibiant iddyn nhw. Rydyn ni wedi mynd yn eithaf agos dros y blynyddoedd gyda nhw. Mae wedi bod fel un teulu mawr estynedig. Ein bod wedi bod yn meithu ers tipyn, rydym yn dal i fod angen cefnogaeth ein hunain. Rydym ni'n rhan o'n gymdeithas gofal Maeth Lleol ac yn mynd i grwpiau ymgymhori a chefnogaeth pan fedrwn. Rydym hefyd wedi cwrdd â wahanol ofalwyr maeth. Mae'n wych gwybod ei bod yn eich cefnogi ac yn mynd drwy'r un peth hefyd. Rydw i'n hoffi meddwl ein bod yn gwneud gwahaniaeth. Y peth mwyaf rydyn ni'n ceisio wneud yw rhoi cyfle i'r plant fod yn ddim ond plant. Rydym eisiau rhoi dechrau cadarnhaol iddyn nhw mewn bywyd gyda'r holl cariad maen nhw'n ei angen.